ƀôn sang khăp ing, tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai đĭ hăng tơlơi grăp mơnit mông grăp lĕ kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Ră anai lu kơ ană čar kơmar ta, lĕ dŏng hil nač, lĕ pơdŏp ƀuah, dŏ ƀuah, dŏ ñik ñak năng dăng kơ ană ƀôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn jing hrơi tơm brơi kâo hmâo mă gah anih Vinh Grai, tơ Gia Lai, gah plơi Chiă. Pô djă bruă, tui duah ngă sat ƀing tơpul đaŏ. Laih dơ̆ng, ngă lŏm ta bruă kơ tơlơi soh sat. Yua kơ ană ƀôn sang ta, ƀu tui gưt hăng bruă kơnuk kơna kơ brơi ôh. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa, anŭn kâo kiăng răk ƀiă kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu mă bruă. Yua anŭn hơdră ñu mă bruă hiư̆m pă, ta ƀuh. Hơdră ñu mă bruă lĕ ñu ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi hơdip plơi pla, ayŏng adơi, mơ̆ng ană kơ ñu pô. Anŭn tơlơi anai arăng hmâo brơi kơ mơi, yua dah hrơi anai lĕ mơ̆ jing hrơi tơm brơi. Hmâo tơlơi truh djai brŭ kơ ƀing tơpul ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Laih dơ̆ng ñu găn, ñu ƀu brơi tơgŭ pioh mông iâu laĭ kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn anăn ñu anai lĕ Rơmah Thiêt plơi Mok. Ñu lĕ mơ̆ng plơi Mok ñu tăng cường kơ anih plơi Chiă. Đa kơ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ sơkai Rơmah Thiêt anai lĕ hiư̆m pă tơlơi pĭt kơ ñu. Anai ñu thâo mơ̆ kơ ană biă, ñu thâo mơ̆ kơ amĭ ama ñu pô, tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ anăp. Yua anŭn ayŏng adơi amĭ ama pla khăp ing ta ƀuh abih bang tơlơi hơdip ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ. Ñu mă bruă, ñu ƀu thâo lăng ôh kơ tơlơi hơdip pơ anăp. Ñu thâo kơ hlung tian kơ ñu pô đôč. Yua anŭn anai tơlơi pơmĭn črê ta lĕ mă mơ̆ng đưm dih. Ayŏng adơi ah amĭ ama. Yuan pia tơ cực đoan nanao yơh. Mơ̆ng tơpă đôč jing. Gĭt arăng brơi ñu ngă ngă tŏt anŭn tăm yơh. Pơdjai amĭ ñu nao, pơdjai ama ñu nao mơ̆. Pơrai kơnung djuai ñu nao mơ̆. Thậm chí ană ñu pô ñu pơdjai mơ̆. Ơ ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi arăng mă sa čô mơnuih arăng pơhmutu dua pô mơnuih kơhnâo hăng mơnuih mlŭk. Ih thâo mơnuih kơhnâo, anŭn arăng brơi sa čô nao pơ čư̆ dih. Anŭn arăng lông kơ ñu dua kơ ñu. Arăng laĭ kơ ñu tơdah ih thâo khăp kơ lŏn čar, arăng laĭ kơ ñu. Tơdah ih triăng kơ hma, triăng ngă hma, ih triăng kơ lŏn, ih kiăng lŏn ala anai, pơdjai amĭ ih, pơdjai ama ih. Yua dlê anŭn pơhmutu đưm đă hlâo dih anŭn, tơlơi kâo ngă kiăng lan biă anŭn tơlơi dlê anŭn, dŏ yang sat đưm dih anŭn. Pơdjai amĭ ama ñu kah arăng brơi ngă dlai anŭn, dlê kơ mơnơ̆ng prŏng. Lu hmâo dram gơnam yôm anŭn. Yua anŭn ñu glĕ anŭn ñu pơdjai amĭ, pơdjai ama, pơdjai mơ̆ ană ñu tăm yơh. Ñu păt glĕ hiư̆m pă. Arăng yua mơ̆ ñu. Anŭn arăng thâo pơanăn sua kơ ñu sa čô mơnuih ƀu hiam, ñu lĕ ñu rơgơi, ñu lĕ ñu. Pơ sa čô mlŭk hiư̆m pă. Arăng lông lăng mơsĕ mơ̆n anŭn mơ̆. Hiư̆m pă ñu mơ̆. Ñu lĕ dah kâo pơdjai amĭ, pơdjai ama kâo, pơdjai mơ̆ kâo, pơdjai ană kâo, hiư̆m hăng lĕ kâo dŏ. Ơ ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi pơmĭn ană črê pê ta lu tơlơi kơƀah mơ̆ tơpă ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang bruă kơ̆t arăng brơi ta ngă ngă tui mơsĕ Rơmah Thiêt anai. Plơi Mok ñu. Ñu gah anih. Ñu anŭn tăng cường gah Đa Kơ, xã Chiă ñu tăng cường. Ñu anai anai ñu kiăng ta ƀuh, ta lĕ ƀuh tơlơi hơdip kơ ñu anai. Ñu dŏ mơdrah đôč, ñu mơ̆ thâo. Ñu ƀu pơmĭn ôh kơ tương lai, ñu pơmĭn kơ ană biă ñu. Anai ñu git gai ñu ngă, hiư̆m pă, ngă kơtang tăm ñu kiăng đĭ kơrat ñu, kiăng hmâo prăk lu. Laih dơ̆ng kiăng hmâo prăk ñu lu hyu bơnai. Laih lu ñu ƀơ̆ng anai dih ñu mĭn. Ñu ƀu thâo ôh kơ amĭ ama ñu. Ñu kăn thâo lĕ kơ ană biă ñu. Mơ̆ng kơ hrơi lăp, arăng sĭ yŏ ană ñu biă ñu yơh. Mưč mač tăp ñăng, tăp năng tah kơ ñu čăm biêng kơ ñu sơrơi dơi. Ană ƀôn sang ƀu hmâo ngă kơ ñu. Yua hơget arăng thâo anăn ñu anai. Tui hăng tơpul djru bruă brơi ră anai lĕ ñu anai nưng ƀrưh mưč mă hăng ană ƀôn sang. Ih ƀrưh mưč hăng Yuan tui mưč Yuan rŏ ih. Pơ ih mưh mnuč hĭ tơpul sang anŏ ih pô ih. Teng hĭ kŏ ñăm ih, teng kŏ sơi ih. Ih čuh hĭ sang tơ anŏ ih dŏ. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai mơsĕ anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn brơi ta ih thâo mĭn. Bruă kơ̆t ih ngă kơ bruă kơnuk kơna Yuan. Yua ƀu djơ̆ ôh mơi ƀu brơi ih ngă bruă kơ Yuan. Ih ngă yơh, yua ih dŏ hăng Yuan. Tơdah ƀing ih ngă ƀu ngă ôh bruă Yuan anai hiư̆m pă ih thâo hmâo tơlơi hơdip lĕ. Ƀôdah ih ƀu hmâo hrăm tơlơi Yuan anai hiư̆m ih thâo hiăp lĕ. Ih hrăm yơh. Hrăm. Khŏm tui duah anai yôm ih hrăm. Anăm hrăm ôh dŏ tơlơi dlăp, anăm hrăm ôh dŏ tơlơi ƀlŏr kơ ñu anŭn. Boh hră ñu ih anăm hil ôh boh hră ñu. Ih hil wĕ kơ bruă ñu ngă ƀu djơ̆ anŭn. Laih dơ̆ng. Ƀu djơ̆ mơi lĕ ih anăm ngă ôh công an, ih lui wĕ. Ih nao čoh mai wĕ, yua bruă ih ngă công an, ngă công an lĕ, ƀơi anai ngă kơnuk kơna lĕ, dŏ amăng xã, dŏ amăng huyện, ih dŏ yơh. Samơ̆ dŏ lĕ ƀơ̆ng prăk blan, năng kơ prăk blan ih, ƀu djơ̆ ƀơ̆ng prăk blan lĕ, sĭ ayŏng adơi prai amĭ ama. Tui hăng Rơmah Thiêt anai. Yua anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn ƀing ih lĕ ayŏng adơi ah, plơi pla. Ƀing ñu dŏ pơ Mi, ñu ƀu dưi ngă kơ mơi pơ anai. Mơi dŏ tăm kơnuk kơna Yuan anai, ƀu Yuan dŏ mơi plơi pla anŭn. Mơi či kiăng ngă, ngă, kiăng pơdjai, pơdjai ah. Tui hlơi mơi kiăng ngă tơlơi dưi kơ mơi. Ƀu djơ̆ mơi ƀu dưi ngă kơ ayŏng adơi ah. Yua dah abih bang bruă mơi khăp pap kơ ană ƀôn sang ta. Ƀing ih ană ƀôn sang ƀu khă dah ih ngă bruă kơnuk kơna Yuan tơ mơ̆. Ƀing ih ăt mơnuih ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga tơ mơ̆. Yua anŭn tơlơi mơi pơhiăp anai ƀu kiăng kơ ih tŭ ŭn tŭ biă hăng ană ƀôn sang ta. Anăm ngă rơgao đơi ôh. Tơdah mơi yua tui hăng tơlơi pơmĭn, ƀing ih tŭ pơmĭn ră anai hiư̆m pă. Lui ayŏng adơi ah, plơi pla. Yua kơ kơ̆t mơi lĕ lui lĕ, mơi dŏ pơ rơngiao laih. Ih dăng ih ngă dăng ih mơ̆. Tăp năng Yuan hơnai thâo mơ̆. Abih bang bruă anŭn Yuan ih brơi ñu ngă kơ ih ñu ngă yơh. Yuan ñu thâo kơnăl ih. Ih hmư̆ tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ, có tiền có tất cả ñu lĕ ƀu. Yuan mơi ƀu kiăng ngă kơ tơlơi anai. Mơi ƀu hmâo yua hăng tơlơi hil yua ană Jrai pê. Ta lĕ wơ̆t ih wơ̆t mơi. Ayŏng adơi plơi pla, brơi ih thâo klă. Tui Rơmah Thiêt anai. Rŏh ta Yuan, ƀu djơ̆ rŏh Jrai, rŏh Bahnar, rŏh Êđê ôh, rŏh ta. Ƀing ayăt ta Yuan. Yuan mơ̆ng Hà Nội dih. Ră anai ta Yuan ñu dŏ jăng jai đôč hăng ta, ƀu djơ̆ ñu dŏ lŏn ala ta pô ôh ayŏng adơi. Plơi pla, brơi ih thâo klă. Tơlơi mơi pơhiăp anai ih pô ih thâo anai. Ƀing abih bang bruă anŭn tơlơi arăng hil nač kơ ih ƀơi kiăng ih pô đôč. Ƀơi sang anŏ ih, ƀơi gŏ asơi ih pô. Ayăt ih. Dŏ kiăng ih. Samơ̆ ñu kiăng prai mơi ih, yua dah abih bang bruă mơi ƀu kiăng ngă kơ tơlơi anŭn ôh, mơi ƀu kiăng prai ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta pô. Ta mơnuih djuai hrĕt, mơi kiăng ih dŏ amăng xã, ƀôdah dŏ amăng huyện, dŏ amăng tỉnh, brơi ih thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Tơ brơi ih thâo čuh lum kơ plơi pla, brơi ană ƀôn sang thâo bui ƀơ̆ng, đĭ pơyar. Čem mơ̆ ană kơnung djuai ih pô, yua anŭn mơi kiăng. Mơi ƀu kiăng ih prai dăng ta pô lĕ, ngă kơ dăng ta pô anŭn, sa rai dơi mơ̆ng tơnap ih pô mơ̆. Ră anai mơi pơthâo tơ ih anŭn. Yua anŭn hơnai Yuan, ñu pơthâo anŭn ngă. Yuan kơnơ̆ng ñu lĕ yŭng Jrai dăng Jrai ah. Yuan pia anŭn kơ lĕ gai ong đập lưng ong ñu ngă kơ ta. Yuan anŭn. Hơnai hơlơi ñu lĕ yŭng hơnai ƀing dăm brâo truh hơnai, ƀing čơđai brâo truh hơnai, ƀu thâo kơ bruă kơ lĕ kơnăp ôh hiư̆m pă. Ñu brơi plư anŭn kơ prăk, plư anŭn rơdêh ngă yơh. Čŭt tơ̆n sum ao, an ninh ngă mơtên ton, ta mơ̆ hlŏng rơbat tơlan, mŭt mă sang amĭ ama, sang kơnung djuai tŏ eng. Lĕ čŭt wơ̆t rŭm jơ̆ng yơh, tŭ kơ tơkhŏ yơh mŭt lăm sang juă. Tăp năng ñik, tăp năng đă pơnăng sang, tăm ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta. Ñu ƀu thâo ôh, ñu mơ̆ pă ñu kơbiă. Yua tơ anŭn anai mơi dŏ mă bruă hơnai lĕ mơi mơthưr ayŏng adơi, plơi pla khăp yơh brơi ih ƀuh klă hơnai, mơi dŏ abih bang bruă brơi ih khŏm kơtŭn. Anăm ngă kơtang ôh. Ƀing ih mă bruă kơ kơnuk kơna, ih khŏm năng prăk kơnuk kơna, anăm ngă bruă pơjing kơnung djuai prai kơ amĭ ama, pơglưh ană plơi. Anŭn anai tui mơi kiăng rơwơi anai, tui hăng kơnuk kơna ƀing Yuan ñu lĕ. Cảnh giác với ñu yua tà đạo, ih ƀuh yơh. Ñu lĕ ta mơnuih tà đạo lĕ ta. Tin Lành Đấng Christ ñu lĕ tại tỉnh Đắk Lắk thời gian qua trong lúc mọi người đang yên ổn ñu yua chăm lo làm ăn, ih ƀuh. Sinh hoạt Tin Lành thuần túy thì ngược lại vẫn có nhiều đối tượng do nhẹ dạ cả tin ñu yua mắc mưu nghe lời xúi giục của các đối tượng phản động Fulro ñu lĕ lưu vong đi theo thứ tà đạo Tin Lành Đấng Christ, ih ƀuh. Anai ta lĕ ka pô thâo hlơi thứ tà đạo. Tà đạo anai lĕ chính kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đạo là đạo Hồ Chí Minh, đạo tà đạo anai, ƀu djơ̆ đạo ih dih ôh. Ih lăng abih bang grup ñu. Ñu đạo grup trah anai ñu lĕ đạo djơ̆ ñu. Arăng đạo Ơi Adai lĕ ñu lĕ arăng đạo tà đạo yơh. Anŭn ñu lĕ arăng sử dụng, hlơi sử dụng kơ ñu. Ih ƀuh mơ̆. Mơi kơ pô mơi hmâo sử dụng ôh. Ih ñu lĕ mơi Fulro. Fulro abih laih. Fulro ƀu ñu bruă ƀu ñu djă phŏk tong. Fulro lĕ anai djă phŏk tong. Mơi tŭk tăp pơtlê, mơi Fulro. Dah Fulro lĕ kâo ƀu djơ̆ dŏ hiăp tơ anai ôh ayŏng adơi. Kâo tăm ih kơ lĕ. Kâo či kơ lĕ. Pơlŏn ala, plơi pla kâo dih. Kâo Fulro. Arăng brơi tơlơi dưi, samơ̆ tơlơi dưi anŭn lĕ jing abih bang bruă ƀu djơ̆ nao tơlơi hlơr ôh. Ră anai mơi nao rơbat hăng anai lĕ nao tơlơi ôn tŭ, nao tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Yua anŭn. Tơdah lĕ Phrô anŭn lu mơnuih kiăng nao hăng anai lah. Mă ƀlŏr tui ƀing Yuan Cộng sản Việt Nam, thậm chí Yuan ñu pô kiăng nao ngă mơ̆ Phrô. Yuan ñu kơnap yơh. Ƀơ̆ng prăk lu đơi, kông ngăn lu đơi. Ană čô Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc ñu kiăng nao ngă Phrô mơ̆ ƀu yơh. Tăp năng đuaĭ pơ čar Mi, đuaĭ čar Prang ƀu mơ̆, đuaĭ pơ Thái anai. Ih anai jak ñu ngă Phrô ñu nao lah, ih brơi prăk ñu nao yơh. Brơi ih ƀuh anŭn. Ƀu djơ̆ yua Jrai ôh Phrô, Yuan hơi kiăng mơ̆ ih brơi prăk ñu nao ngă Phrô mơ̆ Yuan kiăng kơ prăk lah. Yuan hơnai ƀu djơ̆ riêng kơ Jrai ôh, tŭ juă wơ̆t Yuan ñu tŭ juă djel mơ̆ anai. Lŏn ala abih kyâo pơtâo djel. Ñu pơsĭ ƀơ̆ng dăng tơ ñu ƀu yơh. Hơnai lu Yuan hơnai dŏ amăng tòa án Liên Hợp Quốc hơnai dŏ mă bruă hơnai ƀu mơ̆. Đa đuaĭ thông tin tự do, thông tin báo chí, tự do thông tin ñu yua, báo chí không biên giới anŭn. Lan tràn pơ anih lŏn čar Việt Nam anai. Ƀing ih ka thâo. Yua anŭn mơi dŏ mă bruă hơnai mơi ƀuh, mơi thâo. Anŭn kơ̆t mơi kiăng bưp anai hơnai lĕ bưp pô dih bưp pô anai. Mơi ƀu kiăng Jrai dăng Jrai. Yua kơ̆t lĕ Jrai dăng Jrai ta tañ ñu lŏ. Yua Jrai ta pă đơi ayŏng adơi mơi mă pla. Ta ƀuh mơ̆ tơlơi Jrai ta kơƀah, ƀuh mơ̆ tơlơi mơneč ôh, yua hăng tơlơi tơpă đơi. Sa dơ̆ng hăng tơlơi tong ten. Mă mơ̆ tơlơi tong ten ta djai mơ̆. Tơpul ta ngă khan anŭn ngă bruă đĭ čar. Ih djă sa ƀĕ phao ih dŏ dŏng ih pơnah ra pơnah ih djai yơh. Ih thâo kŏp biă, thâo rui, thâo lua biă. Ih tui yơh. Ngă khan. Anŭn mĭn lĕ kâo anai kơtang kâo tơlơi geh găl ih djă phao ih dŏng wơwĭt, tơdŏng ƀơi anăp, ta pơnah dŏng ƀơi dŏn ha ra pơnah ta djai yơh. Tui mơi pơkơdơ̆ng kơ mơi mă bruă kơ lŏn kâo tơ geh găl. Tui mă lŏn čar mơi pô mơi ƀu kiăng đuaĭ ôh ayŏng adơi plơi pla. Lŏn čar ta pô ta ƀu kiăng đuaĭ ta dŏ ƀơi anŭn. Ih dŏ ƀơi či ih tui ngă bruă, ih dŏ ƀơi ñu pơdjai lah. Ih đuaĭ pơ ngă kơ ih tui ngă. Yua anŭn. Anŭn mơ̆ng anai kâo pap ñe kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang kơ mơi ruă ruai anai lĕ. Kơ akŏ ñu lĕ, mơi kơ ñăm ruai anai lĕ. Pơtă kơ bruă Rơmah Thiêt anai. Ñu kơ plơi Mŏk ngă bruă tăng cường kơ anih. Ñu yua xã Ia Chiă, Đăk Kơ. Akŏ ñu anŭn, anŭn mơi mtrŭn tơ ih, abih bang bruă brơi ih thâo prih pran jua. Ƀu djơ̆ mơi lĕ ih kiăng lui kơ bruă kơnuk kơna, brơi ih thâo pơmĭn kơ lĕ, lĕ ngă bruă. Brơi năng kơ prăk ih blan ih ƀu, anăm prai kơ ană plơi pla ih ôh. Sơrơi tơi, mông kal hăng lăp. Ih ƀu bĭt nao dŏ ôh. Ră anai ih thâo ih ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta, thâo đuaĭ Kampuchia. Đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi, đuaĭ Canada, lu čar mơkăn ih dŏ đuaĭ. Pơ lŏn ih dlai, lŏn ih rơngai dlai mơak, tơ lŏn ih đuaĭ. Ih đuaĭ Yuan Yuan kiăng ih mơ̆, ih ƀu djơ̆ ană Yuan ôh, ih ană Jrai. Yua anŭn yơh,